Tuchun caan ah LBC online in Pathian kan biaknak pumhnak ah phungchim dingin caan ṭha ka ngeih caah kai lawm. Caan a ka petu kan pastor te le pulpit committee cung zongah kai lawm tuk ti kha van chim ka duh rih. Cun tutan ka zawt lio ah hin ka lungchung tein thi kho ka si, nung kho ka si ti te lungthin ka nei le sihmanhsehlaw thlacampiaktu tampi nan um i Khrihfabu zong nih an kan campiak i hawikom thongreng lo zong nih an rak ka campiak le ni sarih chung hna rawl ulh bak i thla ka campiaktu an um i cu thlacamnak cu Bawipa nih a theih a ngaih i atu hi kei zong lungdam tein Bawipa nih a van ka chiah i tuchun caan hna hin online in Pathian Pathian ka phuang kho le kai lawm tuk. Kan zawt chungah ka zawt hlan deuh te hin ka theih cang. Ka tupa vang zawt cang ahcun elaw a kan tlak cang la hi te ka ti le biabiak nu tha tein phone ka set. Biabiak nu, atu hi ka zaw te ko la, kan zaw te ko la, cucaah cun Dr. Zaza kha booking ka tuah ka ti. Zawt hlan i booking tuah hrimhrim hna ti van ruah hin cun zumhnak der ko ka lo nak hin ka zumhnak a der bia zong ka si lo, ka theih pah bantuk hin ka um cang le ka van zaw tak tak le Dr. Zaza zong nih tha tak na kan zohkhenh, kan chung tein kan zaw le cun thla biatak tein nan kan campiak, Khrihfabu hrim nih si zong nan kan dampiak, zei paoh nan kan tuahpiak le Khrihfabu cungah siseh, thlacampiaktu hna cungah siseh, Dr. Zaza cung zong siseh, kai lawm tuk i Pathian min hi thangṭhat lo kho lo bak a si. Kai lawm tuk timi hi Pathian biathiang kan luh hlan ah lunglawmhnak ka chim ta duhmi a si. Atu lio kan caan le kan chan hi cu nundan kan thiam lo bak ah cun a har taktakmi caan chia ah hin a nungmi ko kan lo. Kanmah pawl lam kan van a chia cem aw ka ti. Kan chuah tawpal kan tlangval lam a val lo tiin kan nih Lai mi cu ni vung kan ti le puni wi ni ana ting le atu tiang hi cu tangah kan i sual sarak peng le le cu ta cun phungchim kan in thian an van ti tik zong thla ka cam le a hmasa cun pakhat kai tim nain thla ka van cam ka van cam nol tikah a si lo. Atu lio te hi thiam kan thiam a hau timi khi ka van ruah caah tuzing caan ah hin ka thiam cang timi tlangpi bunh in Pathian bia thiang hi phuan kai tim. Vawlei cungah hin kan nun chungah hin cawn ding thiam ding hi a tam tuk le kum 800 kum 700 hmanh Methuselah chan hmanh nung si lo vawlei cung thiamnak a tam tuk te kan cawng cawk la lo, kan thiam cawk bal la lo ti cu a fiang. Ca cawn ding thiam ding a tam tuk. Cucun kan ngeih ciami kan thiam ciami zong hi hman thiam hau fawn. A cheu cu a tattah be dah kei hna hi ka cawng le pakhat hmanh kan nunnak ah ka hman mi um lo. Kan cawnmi zong hi hman thiam ding khi a vang hau thiam. Thilri kan kawl kan ngeihmi zong hman thiam a hau. Caan zong hman thiam a hau. Ei le din zong atu hi hman thiam hau taktak. Nizan ah a ṭhitumnak puai ah sano chum he kan ṭhu le a ka chimhmi cu kannih cu kan pu nih hin biatak tein eidin thiam le ngandamnak kong hi a kan chimh le nan i ralring la a ti le nikhat ah mengnga lengmang i chok u a ti a ti le cu zong cu ngandam tu ah thiam hau cang le mengnga ka van i chawhter an ka chei lo. Thiam ding hi a tam taktak nan ti cio ko lo maw? Thiam ding a tam tuk. Hruk dan angki hruk dan hmanh hi cawn a hau. Phungchim tik hmanh ah hin kepsih dan hna an cawng hmun cheu ahcun angki zei le zei thlan ai hruk la ti hna hi an i chim. Vawlei cungah cawn ding a tam tuk, thiam ding a tam tuk. Asinain kan thiam cawk naisai bal la lo. Sihmanhsehlaw kan thiam cawk lo zongah Bible ṭha te kan zoh tikah hin vawlei cung i nundan thiam kan duh bak ahcun Pathian duhmi hngalh i Pathian duhmi tuah hi thiam cem a si. Nunning a thiam lomi hi vawlei cungah hin an rak tam tuk. Kan chim cawk la lo. Tangka le rum hi mi nih biapi cem ah kan rel caah cu kong te tawmte ka van telh ta hmanh lai. 1923 Edgewater Beach an timi hotel ah hin mirum pawl an tlung le meeting, sipuazi meeting an tuah. Zeitindah tangka kan hmuh khawh la ti hi meeting an tuah. Vawlei cungah hin chawleh sarawl le tangka kawl hi a biapi tuk an ti. Cu lakah cun minthang taktak, vawlei cung minthang, American minthang minung paruk an i tel. Ahote hna? Charles Schwab an ti le Tanmani company vialte a tlai dihtu mirum taktak ai tel. Cun changvut lei vialte vai ah zei kan ti la ti kha vialte kha khi wheat business paohpaoh a tlaitu lutlai bak. Arthur Curtin timi zong hi ai tel. Cun Richard Whitney an timi pa kha lio chan ahcun million a neimi hi cu mirum taktak an si. Cu pa zong ai tel. Khan nainganzi tama zong simi cabinet zong ah ai telmi cun tan mani timi kah pathir lei zong ah cun a tlaitu tawh tlaitu pa milian taktak an timi an ṭihzah tukmi Abner Paul ai tel ve. Cu pinah cun New York khua bak ah khin supermarket timi pathum bak a neitu mirum taktak JC Livermore timi zong ai tel fawn. Khan milian pa mirum pa an timi Evan Krauser timi zong ai tel. Le cu hna nih cun an uar bikmi cu tangka hmuh rum let ngan si. Le an meeting a van dih hnu kum 20 ah khin pakhat pa nih kha mirum pawl kha zeidah an lawh hnga a ti le an khua an umnak ah a va fu hna i a mak tuk. Cu ahcun zeidah a hmuh ti ahcun khan hna paruk lakah khan mirum pathum cu anmah te le anmah te an i that. An rum tuk nain anmah te le anmah te an i that. Telescope kan timi le bang cu a thi ah hin bia khat hmanh a ngei lo ti si. Cun Abner Paul ka van timi pa hna kha mirum taktak pa hna cabinet zong ai telmi pa hna kha thong ah a zaw tuk le anih cu hlan lio zong ah rian rak ṭuan ve mi si a inn ah lawi seh a ti le thong inn in a inn ah an lawiter ta le a inn bak ah a thi. Le cucaah cun khana kong an van hlat hnu ah khan Reader Digest ah catial thiam pa rak um le Billy Rose an timi nih mah hna pawl hi phaisa kawl cu an thiam nain nun an rak thiam lo a ti ko. An rum tuk nain nun dan an thiam lo a ti. Vawlei cungah nun dan thiam lomi an tam tuk. Satlang nawl nih a rak ka chimh a si si lo ka thei lo. American ram um lio i a theihmi a hngalhmi si. Mi pakhat pa cu cawn rum ro ai tim le degree 60 tiang an ei ti. 60 nak an van pek thlu a hmai zarh ah a thi bak ti ko. Nan hngar maw? A cawng le mang le zarhkhat hnu a thi ko. Nun dan rak thiam lo. Sihmanhseh kan Bible ca kan zoh tikah hin nun dan ka thiam a ti bak mi a phuang ngam mi bak um cu pa bia cu van ngai ta hna sih ka van rel ta hmanh la Filipi a ngan pali a hme pahran 13 tiang ka tenan a sau tuk lai ca 11 nak tu in ka chok la le ka van rel hmanh la cun cu pinah an ka hram kau lo ti ruahnak ka ngeih caah hi bia hi ka chimmi a si fawn lo ti zeicahtiah ka ngeihmi paoh ah lungsi tein um ding kha ka thiam cang. Ka ngeihmi paoh ah lungsi te um ding kha ka thiam cang. Herhbau in um kha zeidah a lawh ti ka hngalh. Cun a hlei a hluat in ngeih kha zeidah a lawh ti zong kha ka hngalh. Cucaah khuazei ka hmanh ah zeitik caan paoh ah ka paw a khim ah siseh, ka rawl a ṭam ah siseh, tam tuk ka ngeih ah siseh, tlawm tuk ka ngeih ah siseh, lungsi hnangam tein um kha ka thiam cang. Khrih nih ṭhawnnak a ka pekmi thawngin zei thil hmanh hung chuak hna sehlaw ka ton khawh ko hna ti Bawipa nih a biathiang a kan theihtermi thluachuah kan pek piak ko seh. Ka thiam cang ti bak vei hnih a nolh ngam hi. Hi ka hin catialtu pa Paul nih cun a olnak i chim ahcun kei cu nun ningcang ka thiam cang. Vawlei cungah hngar bik ding hi bawi an si lo. Mirum zong an si lo, midawh zong an si lo, micak zong an si lo. A ho an si zong hmanh ah nun dan a thiammi, nunning a thiammi, lungtlin a thiammi hi hngar bik ding an si. Paul nih nunning ka thiam cang a ti tikah hin vawlei mit i van zoh bak ahcun vawlei lei rumro a tuakmi pawl i mit i hei conh ahcun Paul cu hngar awk a um lo. Zei ruangah ti ahcun a thih lio zong ah hin Rom khualeng ah an chuahpi le Bible ca um lo tuanbia a hngawng an cikmi si. Thinghmui cungah tin an tel a hngawng hreitlung in an cik an kan ti. Hngar awk a um lo a thih ning hna hi. Cun khat tluk i Jesuh Khrih ca ai pumpemi pa kha Kaya zung a chuah ni biaceih ni zong ah hin aho hmanh chuahpitu a ngei lo. Vawlei cung i Pathian rianṭuan ahcun hiti hei tuak ko ahcun Jentail mi he Judah mi he minthang cem cu Peter nak in Paul a si. Sihmanhseh biaceih ni ah hin ahohmanh nih an chuahpi lo. Biaceihnak i ka chuah hmasa ni ah cun ahohmanh nih an ka dirpi lo, an dihlak in an ka zamtak a ti. Zoh hmanh u. Timote kuat nih a kan pali a hme hlei ruk ah a biaceih ni zong a chuahpi tu a nei lo. Cun a thih lai ah hin a ngeihmi van tuak tikah hin zeite hmanh zong a ngei lo. A cakuat kan rel ahcun Thos vei ah Timote kha bia hei cah le Timote kuat nih a ngan pali hlei thum ah Thaus khua Karpas inn i ka kaltakmi angkileng le cauk saphaw a van ti kha a ti ko. Na van ka kin la a ti. A bia te ka rel ahcun Thaus khua i ka philhmi ka angkileng kha rak phor te cun cauk zong kha rak phor hna. Saphaw cauk ko kha rak philh hlah a ti. Hika saphaw cauk a timi Bible ca pakhat pa ṭialmi ka rel ning ahcun ruah lo pi an tlaih a ti. Kha ruangah thil ai lak manh lo a ti. Cuticun thong ah an kuat. Kha tikah Timote kha a bia hei cah le Karpas inn i ka philmi ka angki lum kha le cun Bible ca kha van ka phurh a ti le thil neihmi te zeipi pa a rak ngei lo. Cuti lawng a ngei. Jerusalem ah inn hmun zong ngeih dawh a si lo. Khuazei zong ah thilri zong kha a cawi a khongmi zong si lo. Asinain nundan ka thiam cang a ti. Cun a nunnak zoh tikah hngar a um lo tuknak cu harsatnak a phunphun a tongmi pa si. Korin kuat nih a ngan pali a hme pakua. Korin kuat nih a ngan 11 a hme 24 in 29 ke rel loin a tawinak in Paul nih a nunnak kong a tonmi a chimmi ka van chim hmanh la. Zeidah kan hmuh ti ahcun Jesuh ruangah hin a ti thih huah lengmang in ka um a ti ko. Thih huah lengmang in ka um a ti. Cun a ti rihmi cu Jews mi Judah mi nih hin vei nga bak an phung ning in an ka tuk. Rom cozah nih vei thum an ka tuk. Fonh ahcun vei riat bak an tuk. A pum hi hmape in a khat. Cun lungcheh vei khat ka tong a ti. Tilawng rawh hi vei thum ka tong a ti rih. Cun tilian ṭihnung, mifir ṭihnung zong ka ton hna a ti. Hen zong a tong. Cu pinah cun it lo bakin ka ṭuan tawn a ti. Khan ei awk siseh, dornak siseh, puan ei awk siseh, ngei loin ka um tawn a ti. Khrihfabu buainak nih hin a ka nenh tuk a ti. Khrihfabu buainak nih hin Paul hi a thilri hi a nenh bak hin a nenh. Ka van uar tukmi pakhat cu zumtu an derthawm le an tluk ah lungretheih in ka thi. Zumtu a hawile pawl an pial tikah, an tluk tikah, an zawt tikah, an fah tikah, harnak an ton tikah hin ka lungretheih bakin ka thi a ti. Cucu lei kan van tuak ahcun Paul cu ziam he nundan a thiam ṭung lo kan ti la. Sihmanhseh kha Paul vialte nih nundan a thiamnak kha a dawn bak lo. Cun ka thiam cang a timi kong hi tawi tein van zoh ta sih. Ka thiam cang a timi te ah hin zeidah ka thiam cang a ti ti kan van relmi chungah khan a ngeihmi paoh ah lungtlin a thiam. A tam ah a tlawm ah lungtlin ka thiam a ti. Cun cu chungah cun herhbau i um hi zeidah a lawh ti kha ka hngalh a ti ko. Mirum fa tampi le bang kha hngar awk an um lonak cu bawa timi hi an bei ah an pal thlu nai sai lo. Herhbau um a lawh zia hi an hngal bak lo. Atu ka ka nau le pawl deuh hi cu mawng hup te hna le bang hi cu zeihmanh na hngal la lo ke faron nan khua ca ka rak cawn lio hna in aw tai sawm ka nei lo cu hri khau dawh kan i sawm cu phanah zong ka nei bal lo tang ruk ka cawn ah zong ah hin phanah kan nei lo tang sari ah ka neih le or le le ke le a hri hmanh ai khat lo phanah cu tluk cun harnak kan rak ton le Paul sinah cun chim chim awk um lo Paul cu a ngeihmi paoh ah a lung a tling herhbau i um kha zei a lawh ti ka hngalh a ti cun a hlei a hluat ngeih zong kha zeidah a lo ti zong ka cawn ka thiam a ti kha cun pokhim le rawlṭam tik zong ah hnangam te i um ka thiam cu pinah zeitik caan paoh ah siseh khuazei hmun paoh ah siseh a ti ko nundan hi ka thiam bak kannih cu a hmun le a hma a caan le a tikcu hi kan thleidan Kan i lawmh caan ah kan i lawm, kan ngaihchiat caan ah kan ngaihchia. Hmun lian deuh hna le hmun nuam deuh hna kan ih tikah kan i nuam. Hmun ceprep hna, khiangthong um lo hna kan ih tikah kan ai a puak. Paul cu a si lo. Khuazei hmun paoh ah zeitik caan paoh ah lungsin hnangam tein um hi ka thiam a ti le a mak hin a mak tuk. Nundan a rak thiammi le nunning a rak thiammi mah sining i lung a tlingmi le tling lomi hi cu kan i dang tuk, an i dang taktak a si. Hmun hnih ah ka rel le an ṭial bia khat lo. Tiluk lei i an chuahmi ca ka rel bia cu a min hi Muku ti zong ah an ti. Kanmah Tiluk rammi si an ti. Lung, lungkhuai, lung a cik i lungpher a kawlmi si. Lung a khoihmi si. Lung a khoih lio ah siangpahrang pa a tawinak in ka chim la. A hong ciammam le ralkap zasen he mi tampi nih an van zulh nuai mai le a zoh le aye a khi bantuk mi hna kan si cio lo. Zeitluk in me siangpahrang ṭuan an um la. Ralkap he mithi he lalang he maw khi pa bantuk sining law kai lawm tuk ve ko hnga tiah a au ruangmang. Tuanbia cu van, van, an van ṭawnmi ma si hnga zeidah an van thiam thul. Khakha vancung in Pathian nih a thei le vanmi a fial hna. Muku ṭah thawng au thawng ka theih. Siangpahrang ah cang seh a ti le siangpahrang ah a vang cang. Siangpahrang ah cun a vang cang ciammam le hi tluk nuam ti khua le tlawng mi kip nih an upat an biak an asinain khua le tlawnnak ah khan ni nih a linh tuk le an rammi zong ni nih a linhmi hna hmuh hna tikah locar mi te hmuh hna tikah siangpahrang kan si zongah nika kan tei ṭung lo. Hi tluk nika a va ṭhawn ning a duh ah thil a carter mi a em em hna le har viar na tuah hna maw siangpahrang nakin nika si nuam deuh la a van ti le nika a vang cang. Nika cu vang cang kon zei paoh van ceuh a lung a tling tuk. Keimah nih ka emh hna, keimah nih thil ka nunter, rawl zong ka vuiter a van ti lio ah khin khuadawmpi nih hika zawn hi ka em la ti na kha khuadawmpi nih kham le ka cak cem rua nawl ka nei cem rua ka ti le a si lo khuadawm nih a ka tei. Khuadawm si ka va duh dah a van ti. E kha khuadawm si a duh khuadawm ah vang cang ne seh an van ti le khuadawm ah vang cang le khuadawm a vang can tlawmpal cun ruah kha surter khua kha a ritter kha ti khan ruah kha tuh tuk kha tikah tilu te hna an luang lungpang hna in chur ti an tla a lung a tling tuk duh tawk a se ruah cu ka tuhter ti van tuhter ah khan heh ti vang tuk le lungpi pakhat a zei hmanh kha poi lo. Aye ruah hi zeiti zong tilian zong ka tlunter thil zong ka kheuh ka ti sihmanhsehlaw zei a ka rel lomi pa um lungtumpi nih pei a ka tei ko hi a zei hmanh a poi ṭung lo anih vial lungtum si hi nuam ko cem ko la a van ti le tlawmpal ah lungtum ah a cang. Tlawmpal ah cun pakhat pa te ra le lungtumpi cu ai hmul elo hi lunglianpi seh ka khoih a ti le thirkhenh he sobul he he a khoih le aye lungtum si ka duh ka ti ruah zong nih a ka tei lo ni zong nih a ka ti kho lo hei ti hi pa nih hme a ka khoih a ka khoih a ka virh a ka virh ko hi a zia dek lungco tu le lungkhorh tu ka rak si ko lo a van ti le hlan lio a rian ṭhing ti a kir ko ne seh an ti le a rian ṭhing ti a kir a ti a zei hmanh ah a lung a tling lo. Nundan kan thiam lo nak kong khi Tiluk nih mifim nih tuanbia ti khan an chim bal. Tuchun caan ah hin hi bia ngaimi hna kan caan hi tuak hmanh u. A har taktak dakaw. Thlantlang i innkangmi ka van i siter. A zammi ka van i siter. Mi khua dang lak i inn ṭha lo ṭha neih ve ko i mi khua hna i ka vai thihter tikah hin kha hna chung le kha hna van i siter dingah hin nundan thiam a har tuk. Thlantlang hna cu kum 12 rian ka ṭuannak hmun si le ka khua bantuk bak ka ruahmi atu tiang hin ka lung a fak dengmang tawn. Biachia kha hi chim ding hi a ol tuk. E zeitluk in he a zammi le khua a chuahtakmi le a inn a kangmi in an tuar lai. Keimah hmanh hi tluk in ka thin a hun ka ti ai ka van tuak ṭhan. Aw ziah zumtu kan si lo maw? Ti. Bawipa nih hin vawlei cungah harsatnak zei paoh zong an ton te la ti theih. Mi cheu cu an ṭhangcho la le an i nuam te la ti zong a theih. Sihmanhseh Bawipa nih kha vialte hna hmanh khan zeiti dirhmun kan dir zongah nundan thiam hna seh, lungtlin thiam hna seh ti hi a kan duh bikmi a si. A si ahcun Paul nih zei ruang ah dah ka thiam cang a ti. A thiam cangnak a ruang cucu Bible kau loin Philippi ngan pathum a hme pali in pakua kan rel tikah le lamkaltu ngan pakua a kan rel tikah tlawmpal te ka van chim tak. Paul nih ka thiam cang a timi hi Negative a si lo lei in kan van zoh ta hmanh la hi ruang hi ruang ah a si lo timi dirhmun khin Paul nih ka thiam cang a timi hi lenglei phunglam nawlbia a zulh khawh tuk le a fel tuk ruang a si lo. Paul tluk in fel ding hi a rak har tuk soisel bo ka si a ti ko. Nawlbia hi tiah cun aho nih an ka tluk lo a ti bak ko. Cucaah cun phundang chim ahcun lenglei phunglam a zulh khawh le a fel ruangah ka thiam cang a tinak a si lo. Cun a chuahkehnak lei zong in a van i chal. Benjamin phun, Farasi hrinsor a si. Judah mi hmanh ah Judah mi a sit a si. Hebrew mi thiang a si. Sihmanhsehlaw cu ruang zongah nunning ka thiam cang a tinak he a chuahkehnak le a phun le a dirhmun zong a si lo. Cun anih le bang cu lamkaltu ngan 22 a hme pathum kan zoh tikah kha lio i minthang sianginn sazaci Gamaliel kuttang bak ah ca rak cawng i a thiam taktak mi si. Pakhat pa ca chanthar ca an ṭialmi ka rel ahcun Paul hi atu lio i PhD degree pahnih tluk tiang dinghmun dirhmun in a rak cawngmi pa si ti. Kha Gamaliel kuttang i a cawnnak zong nih ka thiam cang a titer a si lo. Cun anih zong khuate a rak si, khuate ti tikah khuapi zong si ko la. Tarsas khua in an khualipi Jerusalem ah ai ṭhial ruang zong ah hin khuapi khuate in khuape ah ai khuapi in khuate in khuapi ah ai cheh khawh ca zong ah hin nunning hi a va cawn le ka thiam cang a ti bia a si hrim hrim lo. Cun nunning thiamnak kan timi hi tangka neih zong he ai sai lo, reng he zong ai sai lo, cun neihchiah he zong ai sai lo, thiamnak he zong ai sai lo, muidawh he zong ai sai lo. Vawlei cungah muidawh lo nakin muidawh hi amah le mah ai that min tam deuh. Vawlei cung min tami lakah minthang bik Marilyn Monroe hna hi a chan lai lio ah minthang taktak si. Ai that amah le mah. Cun nundan thiam kan timi mui le cah le ṭhawn le minthan zong nih a ngeihmi a si lo. Hlasak thiam ai that min tam tuk. Cucaah cun Paul nih ka thiam cang a timi hi sinak le ngeihnak le fimnak le cawnnak in a si lo. Cun pumrua lei in a si lo. A fiang Paul hlan ah Saul a si. Paul ah an thlen a ruang cu mi fate a si caah a si. Pakhat pa Zack Punin ṭialmi ca ka rel ding le bang Paul hi peli le lehmah pariat lawng bak a sang a ti. Kei le bang cu mi nih a niam a niam an ka ti le pe nga le lehmah pahnih ka bah san ching bak a si. Paul ka tei. Paul cu peli lehmah pariat lawng a si. Zack Punian ṭialmi ka rel ning bak ah cun. Cu ruang a niam tuk ruangah ka thiam a timi zong si lo. Naisai. Asiahcun zei ruangah dah ka thiam a ti hnga? A simi lei in positive side in kan van zoh hmanh hlah. Zei ruangah dah Paul nih ka thiam cang, nunning ka thiam cang, sifah ka thiam, rum ka thiam, khim ka thiam, ṭam ka thiam cang, zeitik caan paoh ah khuazei hmun paoh ah lungsin hnangam te i umzia ka thiam cang, zei ruangah dah a ti khawh? A ti khawhnak a ruang tete tawi tein ka van chim la. Pakhatnak, a thiamnak cu Jesuh Khrih bak a ton. Damaska khua i zumtu pawl tlaih i ai thawh lio ah Jesuh nih a sinah a van i langh le ceu in khanak khan a lung ai thleng le Bawipa zeidah tuahter na ka duh? Mirang holh ahcun what wilt thou have me to do? Zeidah Lord Bawipa a van ti le zeidah tuahter na ka duh? Jesuh bak kha bawi a si a ti. Cun na ka tuahter duhmi hi ka tuah la a van ti le kha Khrih a tonnak bak khan Paul nih hin nundan thiamnak hi a van cawn hmasa bikmi a si. Cun pahnihnak khati Jesuh Khrih a van ton hnu bak khan cun amah le amah hi a lung a tling tuk cang. Korin kuat khat a ngan hlei nga thawhṭhannak kong a ṭialmi ah khin a Peter zong nih a hmuh cun a hmanung bik ai zong hrin kel phung si loin hrinmi pa ko khi ka lo keimah zong nih ka hmuh a van ti hnu ah a hme pahranak a bia te ka van uarmi cu mirang holh ahcun by the grace of God I am what I am. Pathian vel ngeihnak thawng in a ti ko. Ka sining tein ka si a ti. A lung a tling tuk cang. Lungtlin lonak lei van tuak tikah cun Paul zong lungtling lo ding a tam a si tung ve ko. Sihmanhseh amah sining ah a lung a tling tuk cang. Nan sining cio nan lung a tling maw? Cheu hi. Kei hna hi a lungtling lomi ah ka rak i tel. Sianginn i ca ka cawn ah hin tang 13 ka phak ah hin biatak tein nungak hi ka duh cang. Sita hi ka uar ngang ve. A lawh thla ka duh cem tein caw hing lawh hi ka rak duh tuk cu. Va hman thlak thlalang ka van i zoh le kan vai lawh lo ning. Ka ka thin hna hung ka nu cung hna ka thin hung. Ka nu hi a rak molh tuk lai phung um si chap bai le. Tilum hnan rak ka kholh seh, ka hnar hna zong rak ka met pah seh, ka cal zong nam pah seh, ka kut ka ke zong rak ka dok dok seh. Ka tai tang zong hai rem deuh hnga. Ka hnar zong ka ti le ka nu cung hna ka thin hung. A chap bai lo a zian he khuate hna kan rak chuah ka ti. Kan vang upat deuh hnu ah hin scientist sign le sun ceu nih hlan rak sak le tawng paw ta te yo phi ya ra kung zu ba re kuan ti le a hlai a hu ding ka hua. Tawng paw ta te yo phi ya ra kung ma yu nai bu ka ti. A zia thla tawng ci hna la sio hna kan chuah cio lo. Kai ci nat kho bak lo. Kan u cung tiang kai ci nat lo. Sihmanhseh thlan tlang ka vang hrin ṭhan hin daw keimah zong hi keimah le keimah tiah ka niam zong a zeidah poi Bawipa fa ka si ka ti le lungtlinnak te hna ka van i thok ve cu. Paul zong cu bak a si. Pathian velngeihnak thawngin atu ka sining te hin ka si a van ti. Cucaah cun amah le amah ai pom thiam cang. A cheu cu kanmah le kanmah dawh kan i pom thiam lo cu. A cheu cu an va le hin pom thiam ti hna lo le ziah hi pa pi hi ka rak va an ti le an i chil an thih tiang. Pa cheu cu hi nu ngelcel ziah dek ka rak ṭhi khanu deuh kha ziah dek ka thim lo an ti le an lung a tling kho lo. Paul cu zei paoh ah amah sining ah khan amah le amah ai pom thiam cang. Cu ruangah nundan a van thiam. Pathumnak a ca i a thi a tho ṭhanmi Khrih ca a nung cang. Amah Paul bak nih a ti Korin kuat nih a ngan panga hlei nga ah mi vialte caah a thihnak chan cu minung nih hin an nun chungah anmah ca lawngah nung ti loin anmah ruang i thihnak a ing i a tho ṭhanmi pa ca i an nunnak hnga caah a si. Nannih kannih zong hi mu kanmah ca le kan chungkhar ca meimei si loin Khrih ca nun i ti hmanh a si. Ai dang tuk. Jesuh Khrih ca nun kan i timh bak ahcun nundan thiamnak hi huansam tein a ra. Philippi ngan pakhat 21 ah a nolh Paul nih nunnak hi ka caah zeidah a si? Kannih cu nunnak hi dawh thiamnak, fimnak, cahnak, minthannak, phaisa ngeihnak, inn ṭha ngeihnak in kan tah cu. Paul nih cu zeiti anih nunnak cu? Nunnak hi ka caah zeidah a si? Kei ka caah cun nunnak cu Khrih a si ko a ti bak ko. Kei ka caah cun Jesuh Khrih bak a si ko. Nun timi cu ka caah Khrih a si ko. Galati chung le bang ahcun kei cu Khrih he vailam ah khenh chih ka si. Atu ka nun hi keimah ka si ti lo. Ka chung i a nungmi Khrih tu hi a si deuh ti tiangin a ti. Cucaah midang ca Jesuh Khrih ca bak ah Pathian ca bak ah Paul cu a nung. Cun zeidah a si rih? A thiam khunnak cu amah thazaang zuamnak kha a hmang ti lo. Khrih ṭhawnnak hmangin a nung. Kha ka van nolh hmanh la Philippi ngan pali a hme 13 kha ka van nolh ta hmanh la. Khrih nih ṭhawnnak a ka pekmi thawngin zei thil hmanh hung chuak hna selaw ka ton khawh ko hna a ti. Mirang holh ahcun I can do all things through Christ which strengthened me. Thazaang a ka petu Khrih thawngin zeizong vialte ka tuah khawh a ti bak ko. Cucaah Paul nun a thiamnak bik cu a chungah a nungmi Khrih thazaang bak kha a hman cang. Hi kong ah hin a lung a pem tuk le Philippi ngan pakhat a hme paruk zong ah Pathian cu a ti ko amah nih a chungah um sawh loin rian ṭha a ṭuan, rian ṭha ṭuan ai thok ti hi ai fiang tuk le midang zong cuticun a hei thanh hna. Cun Philippi ngan pahnih a hme 13 ah cun Pathian tinhmi a zulh khawh nakhnga le tuah duhnak lungthin a ngeih nakhnga Pathian cu Paul chungah amah chungah rian a ṭuan ti zong kha fiang tein a hngalh. Khrih zumtu nih hin kan hngalh ding dawh kan hngalh lo cu, kan ngeihmi dawh kan hngalh tawn lo cu. Kan chungah Pathian rian a ṭuan, kan chungah Khrih a ṭuan, rian a ṭuan. Pathian cu kan chungah rian a ṭuan ti hi kan hngalh hrimhrim a hau. Cucu Paul nih a hngalh. Cun zei van ti rih? A chung i a ummi Khrih kha amah ah a nunter. Khrihfa nun hi an i hnu piak a lung a pem. Fel le ṭuan phun ru in thawh ton thlacam tam, zan khuadei thlacam hna hi teinak nun ah ka rak ruah cu. Rawl ul le lek hna hi kan si cem tiah ka rak ruat. A si lo. Khrihfa nun a muru tak taktak cu kanmah i din i Paul bantuk bakin kan tuah khawhmi hi Jesuh thazaang, Pathian thazaang tuah kha a rak si. Kan holh rih hmanh la cu ta Paul nih ti cu kei cu Khrih he vailamtahnak ah khan thah ka si cang. Cucaah a nungmi cu keimah kha ka si ti lo a ti ko. No longer I. Ka chung i a ummi Khrih tu hi a si deuh. A ti. Cucaah a chung a nungmi Khrih thazaang kha nung kaw zei paoh ah hin nundan ka thiam cang a ti khawhnak a si. A donghnak Paul nun a thiam tuk rihnak ka thiam cang a timi ai telmi cu midang caah a nung fawn. Filipi chungah cun zeitin thlah ti ti a si kan he ka nun rih cu Filipi ngan pakhat 24 ah nanmah ruang nanmah ruangah a herh deuh fawn a ti. Ka nun zong le nanmah ruang kei zong COVID i ka vang dam hnu bak ah Bawipa sinah ka timi cu Bawipa na ka fialmi rian hi ka duh bikmi rian ah cang cang seh. Ka nun chung na ca ka nung ve bak la. Midang ca ka ti ruangah a har tuk bu hin ni chia te post na ca ka thlah lengmang mi khi ka ti khawh tawk te si. Khual kan tlawng kho ti lo. Paul nih a van ṭialmi ka zoh tikah ka lung a tling tuk. Ka nun rih cu nanmah ruangah a herh deuh a ti le. Sa thla thi lo bak i nang zong kei hna kan vang nun hi midang ca zongah nung ding Bawipa nih Khrihfabu ca nang zong an tinh ca si. Sa peng te hna zong mino tete thi khawh si ko. Hi sa khuai hna zong a zaw ve rua an nu nih biatak tein a thlop an ti le a lang bak in ka hei hngar pah cu ani an nu cu doctor so zeitluk in a hei thlop thiam la a hei lawi tak ti la lo ka ti. Nan nun kan nun hna hi kanmah ca lawngah nung ding in Bawipa nih a kan timh lo. Midang caah Khrihfabu caah nung ding hi a kan timh. Cuti kan nun tikah hin nundan thiamnak hi a ra. Cucaah cun Paul nih a van cah rihmi hna cu Filipi ngan pahnih pali panga ah midang duhning kha hmuh thiam i zuam law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh. Midang duhnak usa pek thiam hna hi nundan thiam ah a rak i tel bak mi a si. Kha a dongh lei te ah hin hlan lio ah siangpahrang pa a zaw. Hi kong zong hi hmun hnih hmun thum ah ka rel. A saunak an ṭialmi um, a tawinak an ṭialmi um. A zawt tikah hin a dam bak in a dam kho lo. Cu tikah hlan lio siangpahrang pawl cu arfi zoh thiam hin a bochan tuk hna. Astrologers pawl kha um hna le zeitin dah ka dam la? Hiti cun ka si khawh tuk ne lo a ti. An tuak le arfi zoh thiam pawl nih siangpahrang pa na damnak ding i kan hmuhmi thil pakhat a um. Na ram chungah hin ai lawm zungzal a hna a ngam zungzal mi lungtlin a lungtling peng mi pa kawl hna seh law cu pa angki cu i hruk lengmang law na dam la si maw aw pengkip ramkip ah a phu phu in a thlah hna le ahodah ai lawm zungzal ahodah nundan a thiam bik ahodah a lung a tling cem ti an va kawl sau vialte an hong kir. Ka ram ka penmi ram ah hin aho hmanh hi lungtling hnangam tein lungsi hnangam tein a nungmi nan hmu hna lo maw an van ti. Phu lei khat lei phu pawl in Bawipa pakhat cu kan hmuh ko. Nan hmuh ko ah ziah a angki cu nan van ka phurh ne lo. Siangpahrang pa kan va hmuhmi pa cu aw a sifak tuk le khuate mi si le leithuang a si le angki a ngei lo. Cu bu ai lawm peng angki a ngeih lo caah kan in phurh kho lo ve an ti an ti. Zumtu tampi hi atu ah Thlantang peng lei hau paoh si Mindat peng lei hna zong ramtang a zamna khuadang a zamna mi inn ai dorna an sakpiakmi hna inn chia te umna Bu thawt sa thawt lakphak thawt coffee thawt an thei ko na i a ding kho ei kho lomi na an si ko. Hi ka bia te zong hi rak ngai ve hna seh ti hi ka duh tuk hringhran. Zeiti dirhmun an va dir zongah siangpahrang pa a pennak chung zongah hin angki nei lo pa lo tho pa an ram pumplok ah ai lawm cem nunzia a thiam cem a lung a tling cem mi pa si ko. Hi lungtin thiamnak nun Paul nih a tehmi a palmi hi kanmah ca zong a si ve. Zei ruangah Khrih hopo nih kan co khawh. Khrih thazaang in kan nung kho. Khrih nih hruai a kan duh. Cucaah tu cing caan aho paoh kan chan chan ṭhalo ah hin E kannih chan cu lungtling lo buin kan thi la ti hna hlah sih. Bawipa thawngin zeiti dirhmun kan dir zongah Bawipa he kan si. Nun cawnpiaktu Jesuh Khrih kan ngei ko tiin Paul bantukin nunzia thiammi kan si khawh nakhnga tuchun caan i kan forhmi bia hi Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. A thei a ngaitu vialte nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Kai lawm.